Happy Country Sunday to all my grinders, my Facebook grinders, and my YouTube grinders. Please, if you need follow me on Facebook, rush and follow me on Facebook, and yes, subscribe to my YouTube channel. I say, another day, another trouble, another day, another violence, another day, another saga. I just wake up on grind. I hear say Bosco, Swine Abonge for UK, Atalaku don reply me. Yeah, reply if he reply me. I say you bring down my Facebook page. See cowardly you. No. See cowardly you. Wan bring them na find that. You open your smelly mop. You say you go do this, you go saga Kobos, you go do this, you go saga. When the carry small, you wan bring down my channel. Come on, saga no. What are you scared of? Come on, fight the fight. You wan bring down my Facebook page for wetin? Na so you dey fear me reach. See, I'm gonna tell you something, Christy. You see the social media, the Facebook, I call this small, na small sector Facebook. No be your papa get am, Christy. You no get monopoly of what happened here. I deny. I deny. Na coward and underdogs like you, they go follow their nonsense wey dey do am. I no fit forget, Christy. I wan ask you a question. When your followers dem go attack you, say you dey owe D-List money, you dey do giveaway. Wetin be the reply you give community? You can never stop your giveaway for no nothing. If you owe person, you dey wake up the back like the smelling swine for toilet wey you be. You dey waka holla say Abbas a woman, a woman, a woman dey go do shop, you put am for a status. Who are you? You be number how many? Who you be number how many, Newu? When she don look your face on me, say you walk pass all man, you just wake up, dey carry holla, dey chop acho and pepper, dey holla for Facebook. You who? Yes, you, Christy, you, Newu, you who? You who? That means say when something no favor you, it's not okay. But when the thing favor you, it's okay. I wan ask you, you be tell we say no man no get right for ask you whether for do giveaway, for no do giveaway, whether you owe man, you no owe man. You too get which right for the question about the woman, whether you go do shopping or not. Who the hell are you? Now all this thing, when I look all the thing the way you do, as I turn and look Kobos, they say my box Kobos chase. Because na Kobos, they make up this small dirty, insignificant swine from up station. You don make how many years for my country? You're still looking dirty. People are spending time cleaning up. Because you say, look me fine. That's why I be there last year. Look me fine. Look am, look am. Yes, look me fine. Look me. Look am well, well, how far? E no clear for your eye. Why you sef development and change don deny, don disease depart from your body, Newu Christy? Upon all work wey Kelly P dey work for your skin, your skin still dey like kunta. You no go change, you no go upgrade, you no go even find small, you no go even move further for unwanted places and balance out. See face only rap rap like Mendoza every day. You can't stand the holla, so you go bring you, Newu, you. Yes, you, Christy, you, Newu, you who? You who? That means say when something no favor you, it's not okay. But when the thing favor you, it's okay. I wan ask you, you be tell we say no man no get right for ask you whether for do giveaway, for no do giveaway, whether you owe man, you no owe man. You too get which right for the question about the woman, whether you go do shopping or not. Who the hell are you? Now all this thing, when I look all the thing the way you do, as I turn and look Kobos, they say my box Kobos chase. Because na Kobos, they make up this small dirty, insignificant swine from up station. You don make how many years for my country? You're still looking dirty. People are spending time cleaning up. Because you say, look me fine. That's why I be there last year. Look me fine. Look am, look am. Yes. Observe. That's why I be there last year. Maybe na you be give me quick quick to a fish jetty bed. I clean up pass senorita on her. See you. People that they take out time improve their self for my country. You dey for there for chop at you, you dey for there like swine. When you wake up, look at yourself for me or say you walk pass all man. You wake up and speed violence. Who the hell are you? Bring all Facebook channel then and my Facebook pages and down now. Maybe you want remain for this sick content wey go make am. We are rap rap skin like fish pie. You the craze, Newu Christy. So you go to start and I mean I don't come. I don replace Kobos. Answer me. Why you dey run fight? Christy, why you dey run fight? Kobos na kokono. Na me this. Why you dey run fight? Na me. Come fight me. Bring the voice note. Dem no. Bring the voice note for Kobos no. Come on fight. Nonsense, smelling shit for bed. Dirty into the craze. Never clean up. You can't stand. Oh, my you the gin drunk shit for bed. I don't know why the now the drunkards they can't destroy Scatter Facebook, una drink ogogoro, una no know una left from una right. No even shame, you get pikin for house, you drink just shit on top bed, so then your master go carry shit. You can't stand for media. The way you smell shit, you dey open. You talk for who? You dey talk for who? You fit clean yourself. Idiot. You dey only one kind of control people on Facebook. See, I mean, some we dey do gari with pride. We need langale the old fool them. Hey, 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 see, I'm able. Una position me that imbecile for up there. The imbecile one man notice him. E dey like say you lovely berry. Yes, you lovely berry. That small, small 10, 10 franc dem wey your small sister, your small animal, your small puppy, your dog, dey give you based on giveaway. E dey like say you don climb, destroy your medulla oblongata. I never even start curse you na dirty swine. You don wake up the gong gong on top my Facebook page. See the animal. Woman dey carry baby for a she leg goat. You she goat. Dirty insect. Dirty akpara from Longla, CCC, progressive, idiot, unsuccessful boy. So unsuccessful boy, there since they put Aijo tie the craze. Sisi lovely no. Old soldier. If you be the born early, no for don born Atalako go be na your great grand pikin. You start know that no baby for your chew cream. You don use immediately today. Canada don turn upside down. You dey for the hey, mama give away, mama give away for cat. See, I'm not worried. I said this show na for your small swine. No worry, I go make another show for you. Yeah, no. See, progressive akpara. Dirty body for back market to the craze. No worry. You don fail for akpara. Fail self for giveaway. Now the one can jump jump will notice you. No worry, I need block you. No worry yourself. I'll visit you. I'll visit you and your family. You understand? No worry.